Hey guys, good morning. Kadokave aphan sitame pini abang ke nanglitum aphan nangpaklang ponji labang ke shooting vlogs. Pini ba shooting, album a-title ke Nangbirta Kelongji. Pini pini laso album lo. Lasi pini abang ke nanglitum aphan binhum anasi nangpaklang pon-ikpo, hala pon anasi pini location do. Lasi kadokave tame labangso album abang ke Share Production along si thek pon-ik lokpo kadokave sitame. Lasi non abang ke netum dak Phuloni an abang hormu nangke-en son son ne hormu ladak shooting aphan hedi. La non abang ke dak Romon arum abang jo, jirpo la ta nangdunji pi alo. Lasi non abang ke netum bike pensi kevang, hala la kadokave abang ke aphi ansi vangji, netum abang hadak pali bomji pi alo, asapso mane hadak kesik kedang ning do chelang. Lasi don atum kadokave tame nanglangdun bom, komat masi do ma nangpaklang pon-ikpo, kadokave sitame continue video nanglangdun nang. Oh, hi. Oh, labang nangkangthum. Labang kopi asen lo ko? Iya. Kopi asen lo? La non director lo. Hello, mic testing. Don atum non abang drone asen abang entang lo. Non camera pen dolang ako. Camera means gimbal pen aning dolang. Lasi non hala sunset aphan kanghong lang ya. Solo reng mesen lo kali. Actor lagi yo, actor. Oh, guys, non abang scene enpo yo. Guys, non abang scene en ponbomlo, lasonsi scene en ponlo yo, kadokave tame mo theklongpo album abang, lasi kadokave tame video abang continue langthu lapen Share Production abang continue langvek thu, kadokave tame pini cheparjan abang phi abang pu tame nanglitum ta non theklonglo tahai bom mene, komatsi cheparjan ma actor abang ke lapen actress komat ma non abang nangpaklang pon-ikpo. Lasi don atum, lasi mo video abang release lo pulote nanglitum share iknon, kadokave tame labangso Share Production non 100K lepo, lasi kadokave tame nangcherap nangchetudun tha don atum, video abang nang share pitha. Lasi don atum labangso video tame pini shooting abang tame prapjin pen thek ponlongpo, lasi don atum non abang ke asen abang klem ponlang. Rolling. Action. Yo, actress ba bai na phone. Hello, hello. Actress ke tanglo bo. Nangtum ke? Tangte chelang di. Ta, ta, ta. Pijo, pijo nang. Tangan lo bo yo. Tangan lo di. Ni, tanglo ma? Ha? Utus chulang ma? Muti cholo ko? Muti cholo. Muti chulang la. Chulang. Ni hem helwing la ho. Laso long bong long chiti. Atak si do la. Hei ko. Video jo. Chelang arat penang do. Cholo kori ho. Drone shot anpo. Kevang lo. Oh, kevang lo, to ber besi. Don atum non abang shooting ta lo yo, monit atum dopik lang do, background theklong lo yo. Lasi non abang kaprek location, lasi non abang ke nelitum along kaprek dam hadak abang ta nangpaklang pon-ikpo, lasi kadokave tame hadak abang nanglangdun-ikpo ma. Yo, don atum non abang kedam lo yo. Monit dopik an. Monit ke-ong theklong lo bo guys. Yo. Non next location along abang damthupo. Haladak abang nanglangdun-ik non. Photo, photo. Video, video. Osomar ton mang lamo pan ho. Lasak. Bye bye, bye bye, bye bye. Bye bye, bye bye. Yo, bye bye. Aning chura lama. Borpung. Guys. Non abang ke dak ke ani chui aphan broiler auction nangpon po. Don kan nong poi ne langpon sena arleng do dei. Yo. Yo guys, ya lain ya. Baideo aphan non abang ke ok pangthan lok lo yo. Actor ke pang lo yo. Oh, don atum non abang ke next location e dak lo yo. Dak arum nang sen po yo. Dak abang ke kopi asen pone mo nanglangdun iknon kadokave tame non nangpaklang mo non abang ke dak si nangkele lang jo. Next a location pu mo pen ladak lo non nang-enji abang ke. Non mo pen ladak ke han an ketun ajat langdun rong lo. Non abang si ladak abang lang apor abang ke non ke 2 baji po lasi kadokave tame nanglangdun mo ma vlog abang. Apor abang la ho Henru bagan ase yo. Henru bagan ase lo yo. Finally lahenlo yo langroi ke yo. Adim thi yo nangle ro apor pen chechar che dak pen ke mandu hu pura dui hor pon inglong ase le. Abang langroi le yo. Ton tu. Yo. Pusi hu lahai ke yo. Yo. Oh, arleng dopik an jo bang atum yo. Theklong lo bo guys, hala pu vang bomlo non asin abang nanglangdun iknon kadokave tame. Kadokave ta tot prek angdeng lo yo, arni keso chingchek si sang deng lo yo. Puspa. Okay, roll. Action! Kangchir kangnek. Hello, hello, hello. Ani chopo. To ini lo kori, ajap sari no. Oh, don atum non abang ke ancho et lo, non abang second scene langpon ik longpo. Kadokave tame continue nanglangdun iknon. Galo bhai ke non nemo. Oi, nemo, nemo. Kok na non lo ha. Oh, ha. Langroi lo et lo. Kali, hada hido. Tet, tet. Joto ba. Oi, chak lama. Don atum non abang ke yo, drone apa seno. Don atum non abang ke dak ke tanglo non aklo. Ako kaprek adim tam sepo lasi. Kadokave tame nanglangdun mama non drone pas. Koson lo lak lo ma. Arleng karlu nang ma. Hehe. Ya, di. Kalang, kalang. Thanam kau. Avelo. Don atum non abang ke dambom lo yo. Along kaprek lo non abang ke. Yo, aphi lang tame yo. Kadokave ta vangbom lo yo. Box nangparpu bang na dei. Yeah. Long lang me yo, yo. Pik an le yo. Kevang atum ahur thepik lang yo. Langson ma, langson lang dam ma kali. Shooting bhai, shooting. Shooting. Yo, tikori ho. Oh. Aho. Yo, korjang holo labang ke yo. Yo, klar chen chanan pin le yo, dak abang ke yo. Don atum nanglitum binhum ana langsun lang pulote lapusi thekpon long ikpo, lapu yo. Yo. Saranghe group lo parelo ladak banghini. Saranghe group banghini parelo. Non latum bangpi group lo ne yo. Ha? Lele lang le dapo. Yo, lapu ahi ta. Don atum non abang ke ho dak si kan pot yo. Yo guys, so langroi parlok lo yo, hap para parjap lo yo. Oh, don atum Devan lo mak arong dopik. Oh, share hur noi kadokave tame. Yo, don atum yo. Arong dopik yo, halatum ta yo, nonsi par lang ho. Oh, lahai atum abang ke er er lok lok, no color abang yo, kepar tak atum abang ke. Lapen non epar atum abang dak er atum dolang yo, kelok. Yo. Akelok ake-er atum dolang yo. Oh, lapu-an ta yo. Dopik lang kevang vita yo, line chejeng chejeng lang train lo ba abang. Lasi non abang ke location abang ke hop apar yo, kopi tong lang mi ne yo. Adung le rok pen. Lasi nangpaklangpo don atum non abang kopi asin tong chiplang pone. Non abang kedampo, arum si lang kehir dampo. Ok dopik laso lang roi lang yo. Don atum. Actor aphan bapon king yo, pareng me. Oh, dei hata dang batha. Jo, ante la lang pen bang bapon. Oh, don atum. Non abang ke light ta avelo yo, arni ta kachilut lo. Lapen ke lasi non ladak abang last scene en kangchotpo. Dak abang ke kopi tong keklem pone nanglangdun non. Yo, don atum nanglangdun mo, continue nanglangdun non. Lapen channel abang subscribe lang mate subscribe nang kadokave ta. Non dak lo yo, lason asin lo yo. Good. Yo guys, yo kelang kemang yo. Lama. Tangai, tangai lo director ateng, director romantic pute romantic, aning thisu te aning thisu, ke cut pon pute ke cut pon. Oh, kobia ka, kobia ka. Guys, non abang ke photoshoot angdeng lo yo, photoshoot ji tong ho, kadokave anta yo. Don rap atum dopik yo, kachinghon korte ingjir atum, yo, osomar atum ong nai lo yo. Yo. Kekan atum lo. Hai. Ketang apor lo yo. Kadokave non bai photo clip yo. Yo, latum kadokave ta photo chituli atum lo yo. Kalang lo dei. Photo chituli po ma. Yo, lapu-an atum ta lo yo. Photo chikli atum lo. Yo. Don atum a-vlog je aphrang aphrang photo ekta chikli dun lang dei ho. Ho anta vangbom mai ho. Ya. Don atum, day one abang ke shooting tang lo. Ai lasi kadokave aning cheparong ton pro atum yo. Bye bye. Bye bye. Day one complete. Lapen channel subscribe bilang boleh. Subscribe channel. Yo. Yo, netum ta kedam lo yo. Lang pen ya do chepon lo mo kevan pata yo. Don atum non abang ke tang lo. Shooting abang ke day one abang ke la-ansi nangpaklang pon ik to pen, day two lo. Penap abang si kadokave tame anso se ako nangpaklang pon si po lasi. Kadokave tame video abang langmesen pulote share iknon kadokave tame lapen ke video abang kadokave tame likes pinon langmesen pulote lapen ke channel abang ke subscribe vek to dei don atum lapen ke, penap pen ako day two shooting thupo lasi hala abang ta neli continue nangpaklang pon ikpo, pini nanglitum do-an setame langlonglo lapen ke ning chingsapiklo nangkelangdun atum aphan an setame lapen ke channel abang subscribe lang subscribe iknon kadokave tame pini a-vlogs abang kelang si ington pon ikkoklo kadokave ta dome thakme kardom.